Arambai Tengolgi Luching Purel Korongan Bakuman Gimatakta NIA Tongan Tongan by Ekaya Pansinduna Fana Bahotnariba Se Kudak the Lepkadabani Haiduna Mayai Lambiki Tongan Tongan Ba Mafam Singda Wakat Mifam Famduna Kongjang Changsen Kray Arambai Tengolgi Luching Purel Korongan Bakuman Faba Yaroi Haiduna Samuro Bazar Lesang Kong Amadi Mayang Infal Yauna Mayai Lambiki Tongan Tongan Ba Mafam Kyada Wakat Mifam Chataki Wangoi Bazar Dasu Wangoi Kaidem Leifrakfam Amadi Iram Sefai Lagba Mio Kiana Wakat Kongjang Changsen Ki Wakat Mifamadu da Saru Yakibi Sapam Dini Kobi Mairapaibi Amana Hai Tatara Mapan Suraklaba Lana Se Ngasi Fauba Lushina Ba Hotnadriba Ase Laibak Tibane Irang Ase Lushina Ba Hotnabagi Mahud Government of Money Ngapigani Government of Indiana Kumhai Yengbagum Yengduna Lektokli Kuki Kulai Paiba Singna Maitei Micham Kayada Landarakpa Asidana Lengakna Karisu Haidna Leiraga Masagi Kulngak Chariba Maitei Singda Onsinduna Fana Bahotnariba Ase Michang Mikai Naiba Thawungni Madam Aduna Arambai Tengolgi Luching Purel Korongan Bakumangi Mathakta NIA na Lokatliba Case Ase Kudakta Handokadabani Kulngakliba Naha Singi Mathakta Makal Amatagi Case Panba Yaroi Hainasu Mahakna Makatana Fongdokki Koki terrorist na halaga maite kaya sibo ja koi sarkar haning bidare are huji koi isa korong ambana koi maite bulupchi mangi dare haidana mana ara sing tamdanga chen hona jabasida mangona siriba maranse akoi yaningde asi sarkar na masi khongpham yam thuna hantok piu odo koi pami masida hantok pi deba tagadi akoi su mama akoi ki su siba naba kindana sidai hemba khongjang kaya ama koi chengalakini koki terrorist ki khulai phagate akoi maite masagi langai ba maite ki imungdana coping operation tawdana khulai phagali sibu sarkar gi manungda karamba kari leibano sentena su thadar bokhudi maksoi manipur sarkar na yare adola koi sentengi makhara koi leiningdre akoi manipur hono halanji hauninge akoi mama singna isa singjiga punna akoi thawai thaba akoi pamjare na athuba matamda koronga magi mathakta siriba marala se yam thuna lokthok piu akoi mama akoi ne yaningde